смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Я была с веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Молись за нас, хто Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто Тобою погаджає, особливо за хворих і канаючих. Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод плода Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод плода Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод плода Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод плода Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод плода Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод плода Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод плода Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в
Духу Святому. Як було спод веку, тепер і завсюди. Початок будет спел номер 291. Пан з вами. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на Eucharystii, mszy świętej. Pierwsza niedziela miesiąca to особливий день, в яким ми спільно разом молимося у інтенції живого różaństwa naszej parafii. Dorучаємо доброму Богу про заступництво Найсвятейшої Panny Марії, всі справи тих, хто на протягу кожного місяця, щодня заносить свої просьби, інтенції, молитви, так naprawdę за кожного з нас. Вдячне за дар вашої молитви, хочу випросити для вас, потрібних ласкав. Как угодно удельничать в этих святых таємницях, станем у правде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что згрішив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя
Препанну Марію, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі спокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деяния великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодаруя весны, Боже, Ой, что всемогутный, Пане, Сыне, Хади народы, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, смилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сердишь праворучайся, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвалим Бога Отца. Amen. Святу святую їм жод, права інтенції, молитися Боже благословення всіх ревних ласках для членів жубоворожанця, нашої парафії. Молимся. Боже, Ты правос принижение Твоего Сына поднял упалое человечество, а дары Своих верных святою радостью и учеников вызволены из неволи греху, и они досягнули вечного счастья. Проспана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владаречь в едности Духа Святого, Бог пресуще веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Радуйтесь разом с Иерусалимом и веселитесь им, все, кто любит Его. Радостно веселитесь разом с ним, все, кто плакал над ним, как вы кормились и насыщались вдосталь с груди Его утешения, как вы упивались и наполнялись осолодой з груди Ягоної слави. Бо так каже Пан, ось я скерую до Його спокой, як раку, і хвалу народів, як повноводний поток.
Вас будут кормить и носить на руках, и на коленях будут спестить вас. Яко гости сутешая мати, так я буду сутешать вас. И отримайте сутешение в Иерусалиме. Убачите, и услышится ваше сердце, и кости ваши расцветнеют, як трава, и откроется рука Пана слугам ягоным. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читання послання святого апостола Павла до Галатов. Брати, нехай я не буду хвалить нічим, окромя крижа нашого Пана Єсуса Христа, праз якого свет укрижований для мене, а я для свету. Бо необразание нічого не значить, не отсутность образания, але только новое створение. И над усими, кто будет поступать поводле этого правила, спокой милосердность, а так само над Израилем Божим. Урешті, нехай ніхто не обтяжаває мене, бо я ношу на теле своим раны Иисуса. Ласка нашего Пана Иисуса Христа с Духом вашим, браты. Амен. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Alleluia.
Позвони читание Святого Евангелия по водной Луки. У той час Pan przeznaczył 72 innych uczniów i posłał ich po dwoje przed sobą, u każdy город i miejsce, kudy sam chciał iść. I сказал, «Żniwo zaprawdę wielkie, a robotników mało. Тому просите Господара жнива, как послал работников на жниво свое. Идите, вот я посылаю вас, як ягнят от волков. Не берите ни машны, ни торбы, ни сандалов, и в дороге ничто никого не видайте. У яких дом не увошли, спочатку кажите спокой этому дому. И коли будет там сын спокою, то на им спочне вас спокой. Колишь не довернется до вас. Заставайтесь в tym doме, ешьте и пейте, что есть у них, бо работник заслуговує платы своей. Не переработьте с дому в дом. И коли придете в який город и примут вас, ешьте, что вам подадут, и оздоровляйте у них хворых. И кажите им, наблизилось до вас владарство Божие. Коли придете в який город и не примут вас, то выйдите на его улицы и скажите, навод пыл города вашего, який прилип до ног наших, отрасая. Однако ведайте, что наблизилось до вас владарство Божие. Кажу вам, что Содоме у той день будет лепше, чем этому городу. 72 вучни вернулись с радостью и сказали, «Пане, навод злые духи слухаются нас у имя Твое». А він казав їм, «Я бачив сатану, який падав з неба, як маланка. Ось даю вам уладу наступати на змею і скорпіона, і на всю ворожую силу, и ничто не пошкодит вам. Однако не радуйтесь тому, что духи слухаются вас, а радуйтесь тому, что имена ваши записаны у небесах». Это слово Пана. Милоне, Христі, брати і сестри, після святарських своїх посвячень першої моєї парафії, напевно, видите, то якийсь там прикладав, що уже не раз говорил, это была Славова, это невеличкий такий курортный город на березе Балтийского моря у Польщі. І ось улетку, коли такий туристичний сезон, коли вельми шмат людей, там городок так 10 тисяч щодня там живе, але улетку там до 100 тисяч доходить, вельми шмат людей приїжджає. І менавіта улетку вельми часто можна чути, навіть сидячи в домі, закривши там двері чи окна, як по вулиці їде машина з великими такими мегафонами і обіцяє щось там. Увага, за тиждень приїде тут до нас великий якийсь цирк там, с такими представлениями якимись и так далее. И не только цирк, лунопарк, чи щось. І перед тим, як вони приїдуть, то тиждень або два, так направда увірю, що цей городок чує, не стовно тим, поедет машина по всіх вулицях і обвішає тим, що это отбудется. Чому так робили? Ну, зрозуміло, реклама потрібна, так як приїдуть, вже всі чекали, і всі ведали і хотіли, направду, скористати з этой пропозиції. Конечно,
niedoskonały może ten przykład o odniesieniu do Jezusa Chrysta, ale sutność można podkreślić coś podobne. Jezus się nie czuje, jak wysyła swoich uczniów. 72, po dwóch różne mieściny, garady, wioski, jak ewangelist podkreśla, tam, gdzie sam chciał перед этим пойти. Высылает туды, как его учни, можно так сказать, подрыхтовали его на прийти. Как там, где он не прийти, так направду уже его чекали и хотели с ним spotkаться. Nie ведаю, ale czasami tak jest, że na przykład w dzisiejszym Ewangeliu, kiedy czytaję, to после слова «жниво» правда великое, работников мало, там упросите господара жнива, как послал работников на жниво свое. Veľmi часто люди jakby tak sobie думають в серце, ну, это Евангелие не для меня, но бо як жниво, як работники, и это, напевно, это якісь покликання таких святарських, монашських, законних. No bo zazwyczaj tak to wykorzystywać bo te skaz, kiedy my modlimy się, te poklикання, ta służba Boża. A tak, te słowa, te konkretne się tak naprawdę dotyczy każdego z nas. Никто не выключил mianowite z tego zachłodzenia, zapraszania Pana Jezusa. Tylko musimy tak naprawdę zapragnuli stać работниками na Bożej żniwie. Jaki można сказать sposób, jak my mają to czynić? Co to znaczy, że jeżeli mają stać tym работником u Bożego Władarstwa, работников самого Jezusa Chrysta? Конечно, это не значит, что тут и теперь мы маем выйти и не ведаю силы зачеплять и говорить, czy ty wierzysz w Chrysta, czy ty wierzysz w Boga. Chociaż można i w taki sposób, конечно. Ale nie może nie w ten sposób, nie do tego tu wiemy konkretnie Jezus Chrystus silnie nas zaprasza. Ale jeżeli nie mówić wielmi ważną sprawę, u jakiej dom uwojdziecie, mówicie spokojnie temu domu. I kiedy będzie tam syn spokoju, to na nim spocznie nasz spokój. Pan Jezus się wielmi konkretnie podkreśla, że jak stać работника na jego winnicy, czy właśnie ta żniwa, to trzeba, jak my stali w pierwszą czergu, ludźmi spokoju. Jak my stali tymi, kto przynosić w ten świat pokój. I znowu, tak jak podkreślam, tam gdzie my żyjemy, w naszej pracy, z tymi ludźmi, z jakimi spotykają się, czy zjawiają się zwiastunami pokoju, czy tam, gdzie my jest, żeby uspokoić, przychodzić. Bo jeżeli tak, to tak naprawdę w tej budzie tym najlepszym świadczeniem tego, co my przeżywamy w tych odnosieniach z Panem Bogiem, z Jezusem Chrystusem. Bo stajemy się takimi świadkami mianowite, świadkami przyjścia z Bożego Władarstwa, bo to taki Boży spokój. I tak naprawdę być do tego my się zachłoczeni Pana, jak stać tymi świadkami Bożego spokoju, tymi, kto ten spokój przywodzi. My się nie czujemy prawie tych 72, jakich posłał Pan Mail. No, czemu 72 akurat? Bo u interpretacji mianowita fragmentu говорится, что в те часы было принято, что w świecie istnieje 72 mowy albo 72 narody. I w tym jakby chcę podkreślić, że Jezus posyła do każdego. Nikt nie pozbawiony tego obwieszczenia, tego Bożego Władarstwa. Nikt nie pozbawiony tego, jak słowa dobrej nowiny przyszło do jego domu. A drugie, to tak samo, może nieraz o tym mówili, może, w innym kontekście, prawie tych dwóch, czemu nie te dwóch, sam takim prostym znaczeniem, to prawo Mojsieja, które mówi o tym, że świadczenie ważne tylko wtedy, kiedy jest dwóch świadków. Kiedy jeden ktoś ci mówi czym, a drugi mówi coś inne, no to to świadczenie nie przyjmujecie. Potrzeba był jeszcze chociaż jeden, jaki tak samo jak ten człowiek na przykład zaświadczyć o tym, że Jezus Chrystus jest Mesjaszem.
Это taki wielmi popularny, taki dość interpretacja tego posłania po dwóch. Ale tak samo w tym można zobaczyć jeszcze inne wymiarzenie tego. Bo Jezus Chrystus хоче, jak on miał włóczni, podkreślić wielmi ważną prawdę, że chrześcijaństwo to tak samo, można tak сказать, religia siabrostwa. Poglądajcie, kiedy Pan Jezus w tej swojej modlitwie arcykapłańskiej, arcyświatowskiej modlił się, to mówił swoim uczniom, wy siabry moje. Wy siabry moje. I to wielmi ważne, że my jak chrześcijanie staje się tymi, kto tak samo проявляją to siabrostwo w odnosiach do drugiego człowieka. To znaczy swoją любовь do drugiego człowieka. Bo święty Tomasz Akwiński, kiedy mówi про любовь, to ja nie podkreślał, że to siabrostwo pierwsze z Boga, a później każe w tym, że to siabrostwo ma tak samo проявляться u любові do drugiego człowieka. Jezus Chrystus pierwszy, jaki każdy z nas spotykał i uczynił swoimi siabrami. To coś nadzwyczajne, niespotykanie u innych jakichś momentach, gdzie Bóg, Stwórca, Panu Cię świata, każe, wy moje siabry, wy bliscy memu sercu, wy tyje, kogo ja wielmi mocno kochają, chcę dbać, prawda? My musimy z wami na tego uwodzić ten spokój, ale tak samo ogarnąć swoją любовью tych, którzy są wokół nas. Jak my u nich popatrzyli nie wrogów, nie tych, kto nam suprotивляется, a mianowicie ściebrą, tylko Bóg nam posyłaje, тут i теперь w nasze życie. Jak my mogli проявить уже правду Божьего владарства и является правдой Божьей любови. Taka nasza dzisiejsza встреча z Jezusem Chrystusem, Jego posłannictwa, napomni nas prawdziwej radości. Bo kiedy my baczymy, czemu wielmi ważne, jak iść i obwieszczać dobrą nowinę, jak stać tym zwiastunom wiary. Потому что baczymy, kiedy przyszli apostoły, to nabyli napełnione wielkiej radości. Radości tego, że spotkali. Tego, że to, co one mówią, tak naprawdę prawdziwe i dziejsne. To jest, co i nawet te cudy odbywają. I na każdy z nas wklikamy do tego, jak stać mianowicie tym, świadczyć radości, dzielenie się swojej wiary. Bo wiara, jaką my dzielimy się, ona zawsze wzrastaje. Ona nigdy nie pomniejszaje się. Jest wiele szmat takich, скажем, praktykowania różnych rekolekcjach ewangelizacyjnych, że одно z zadań trzeba, w tych rekolekcjach trzeba wyjść na ulicy tej miejscowości, tam gdzie te rekolekcje na przykład prowadzić i po prostu iść do ludzi, rozmawiać im, pytać, rozpowiadać im. I to takie doświadczenie, jakie na pewno pronosić wielką radość, bo nawet kiedy może ktoś ci, скажем, odwiernić, nie posłucha, na pewno u tej rozmowie z innym jeszcze znajdziemy szmat takich wielmi pozytywnych i dobrych momentów, gdzie ludzkie serce odkryje się na Boże Słowa i my staniemy świadkami tego cudu przejawienia. Nie boimy się iść w nasze codzienne życie, jak stać gwiazdą na Bożego Słowa, jak u naszym ośrodku my byli synami spokoju, włożyli do spokoju i starali się kazywać tę любовь tym, kto jest wokół nas, bo w Jezusie Chryście jedną się siabry nasze. Amen. Wierła Ci na Boga. Всемогутного, Створителя неба и земли, всего вачного и невачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца народженного, следующими веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком,
укрижований так само за нас, при Понскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, погодля Писання, і взошел на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його владарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праст пророків, віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрест для отпущення грехов і чекаю воскрешення померлих и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога и что-то доброе на своими дарами скроет наши молитвы. Молимся за всіх біскупів, как плотно працювали на користь евангелизации світу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх охрещених, как у своїм житті керувалися Божими заповедями. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто присвятив своє життя обвершенню доброї новини, как вони могли бачити плон своєї праці і наповнилися Божою радістю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодые суженства, как хватилися в развитии веры и згодно с нею уладковывали свое життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, розчарованих життєвими неудачами, как сподівалися не только на власные силы, але й на допомогу Пана Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, быть собранных, как мы умели распознавать Божию волю и с радостью ее выконывали. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех патронных ласков и капец Матери Божией для всех, кто должен погружаться в нашей парафии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Утешение наших сердц, прославим Богу Твоя просьба, и за какими семьями приходим на эту Евхаристию. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, клянится життя и святости, выслухай наши просьбы и учения, как мы, обновленные эмоции Твоей ласки, могли верно Тебе служить. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 302. Святый
молитесь, браты и сестры, как мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, нехай нас очистить ахвяра, якую ми Тобі складає, і нехай з дня у день веде нас до життя, що чекає нас у небі, раз Христа Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойче, Всемогутный Вечный Боже. У Табе мы жывём, рухаемся, існуем і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Каб маючы першыя дары Духа, праз якога Ты воскресіў з мёртвых Езуса, мы спадзяёмся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, краніца ўсялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христос у вас крос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, Усемогутны Божа. Освяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана і Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя хвалю. Вспоминаючи смерти, з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про усіх, хто у Твоей ласці дійшов з гэтага свету, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Пречистым Обранником, со святыми апостолами,
святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, которые с продвеку подобались Тебе. Как с ними мы хвалили и прославляли Тебе. Про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил наш Пан Иисус Христос. Чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей дарить их супокоем и едностью. Яки живешь и володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Щасливая покликана на вечеру ягону. Пане, я не вартый, как Ты увайшов до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Поспробуйте и поглядите, який добрий Пан, щасливий чоловік, який сподяється на його. Номер 26. Хлеб я
и неспыдно Тебе прославляли, праз Христа Пана нашего. Teraz jeszcze posłuchajcie duszpasterskich objawów na 14 niedzielę zwyczajne. Po pierwsze, jeszcze musimy dziękuję za wspólnością naszą modlitwę, dziękuję tym, którzy wczoraj przybierali naszą kapliczku, za składanie na kierowanie, za усіляку і оказану допомогу. Особливо хочу подякувати усім вам, хто на цьому тижні прийняв уділ у пілігримці, у Гуцлав, Маті Божої Гуцлавської, тим, хто у основному цій пілігримці пішов teraz 5 dzień, tu z Mińska, pierwsza, można сказать, że szmat było z naszej parafii, jak zawsze, pielgrzymał całymi ziemiami, tak samo jeśli za wasze świadczenie, szczery i wasze malty szczery wam dziękuję. Dziękuję tak samo tym, kto proszą u pielgrzymce siemiejnej, zawsze, tam za dzień, tak samo, wspólnie razem z ziemiami, kroczyli razem z modlitwą do Matki Bożej. Dziękuję tym, kto przyjechał na autobusie, tak samo i praszczowanie, nocne modlitwone, tak samo podtrzymywali sprawę życia naszej parafii za dar naszej modlitwy. Szczerze się dziękuję. Tak samo chcę osobliwie podziękować tym, kto u naczei, i wczoraj, i przez cały dzień pomagał u zborach kierowaniu na budowę naszego kościoła, pomógł jak zawsze, jak wiemy, swoje pałatki, tam gdzie jest możliwość, tak samo dopomagczy u sprawie budowy naszego kościoła, tym, kto dopomagał nam u tym, przyświecił swój czas, nie spał, profesjonalnie szczerze się na dziękuję. Na tym tygodniu liturgii przypadaje 11 lipnia, w czwartek, święto świętego Benedykta Abata, który jest opiekunem Europy. Intencje żywego różańca na lipień podczas tego miesiąca modlić się o odnowienie fizycznego i duchownego zdrowia podczas wakacji i naszych odpustków. I конечно, dalej moje księgowiece Macie Bożej w sprawie budowy naszego kościoła. Każdą wtorek w kaplicy odbywa się nabożeństwo przez zastępnicę świętego Antonię Podłacka, a każdą środę zapraszają na nabożeństwa do świętego Józefa. Усім imiennikom, jubilatom należy życzę składane najlepsze pożądania, Boże błogosławienie, zdrowia i wszystkich patriotyzmu polskiego. Dobrą niedzielę, smacznego obiadu i na dzisiejszy dzień pójdzie Boże błogosławienie. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie z upokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archaniole Michale, Wierzy nas u zmaganie, будь нам обороною, супроть спокусы и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие на згубу душ снують по свете. Аминь. Najświętейшее серце Jezusa, Zmiłuйся над нами, беззаганное серце Марии, будь нашим порятунком, Święty Archaniole Michale, молися за нас. Номер 82.